Awe ta net un luna cu e futbolista Colombiano James a keda opera na su pia drechi. Awe James a cuminsa train cu bala, su so, no cu e team, y dirigentenan di Real Madrid ta spera un recuperacion total promer cu e regresa ariba tereno. Y nos seleccion di softball masculino ta sigui cu nan training pa torneo internacional e luna aki. E programa di train di nos seleccion di softball ta sigui manera a wordo programa. E peloteronan ta yega bon y actualmente ta trahando hopi riba e parti fisico ya cu mester ta den bon condicion. Si, e ta un plan training wak bo tin un gana di 5 wega por tal mi no sa bon bon precies con e ta pa nos djis tira haci un tiki di mas si bo hunga dje 5 wega pa den 5 wega bo mes tin condicion suficiente pa bo haci. So ta 5 dia nos ta bay, nos tin basta wega pa hunga. Si bo no tin e condicion fisicamente, cu no, no ta vale la pena. Esaki nos a stress hopi riba dje y nos a train sistema cu me cu mayoria parti mas cansa bo ta, wak si bo por pensa. Y si bo ta pensando positivo, esaki men bo ta bon condicion. Esey nos ta wak. Bo ta mira awor aki positivo, si? Si, ami ta wak positivo, e gana ta, mi ta haña hopi positivo. Esey ta bo ta tende nan cu e gana cu ta bin, e gana cu nan kier bay hunga. Esey ta e hopi positivo pa mi anto. E animo t'ey? E animo t'ey, sigur sigur. Federacion di Softball ta trece un pitcher pa tira contra nos seleccion asina por mehora e bateo. Y den fase final di programa, nos a plantea tambe pa trece un pitcher di exterior y nos meta forma un di dos ekipo, hopi bon balansa, hopi hoben, idea di nos ta pa duna hoben chance di tin un pitcher di taya den un team tambe. Esaki lo ta 13, 14 y 15 di maart. E pitcher cu nos a logra contrata y cu lo yega Aruba dia 13 mainta ta Ramon Jones. Anto, e nomber nan ta number 1 riba ranking mundial. Nos Google, bo mira Ramon Jones, un pitcher di Venezuela. Caba di gana oro den clasificacion panamericano na cuminsamento di november na Argentina. Centroamericano, Juego Centroamericano na Veracruz, Mexico, el a bolbe gana oro, tirando one hitter, two hitter den cada partido, ne? Anto, e pitcher nan contrata rond mundo, nan ta buscando na New Zealand, na Dinamarca, Europa, tur parti, e ta tira den torneo grandi. Y como bon amigo di cas di nos, el a promete nos cu lo bin, nos a logra tambe un acuerdo cu ne, ta yegando dia 13 di maart mainta, lo tira 13 di maart anochi caba, lo tira dia 14, probablemente dos wega, y lo tira dia 15 mainta, un wega otro. Por lo menos cuatro wega lo bay lansa contra nos seleccion, pa asina muchanan aki tambe por cuminsa desaroya e nivel di speed y vooral e rising ball, cu nos a papia hopi di dje, cu pa tambe masha hopi afo, nos no ta gusta di wak na Aruba, si bo no gusta di train riba conan aki, bo ta bay faya pafo. Anto, mi ta kere un training sublime pa muchanan y ojalá cu nan haya nan turno di calidad, mas bo ta bisa cu bo ta chance di mira tipo di pitcheo aki y desaroya e nivel tambe. Bon, por di exito na nos seleccion di softball. Y Ronnie. Well, masha danki cadeautje, sigur sigur cu esaki ta bay tin bon uso p'e. Come piano subi core un 6K, bon come ta bay. Y on your birthday. On my birthday. Cu ta un tremendo A forma brand di new celebra, correcto, pa cumpleaños. Y pa